बिल्डिं फार्स्टथ' जाबाय सेकेन्डआ बेयावनो जाबावनांगोन नालाय टाइमखौ सोलायनानै बेयाव फुंबाय थानाय खालामबाबो जाबाय मार्केटआव फैलाना बुस्थुआ जोङो सोरखौ मावनो जोङो
Dia dong beli sudah. Dia dong beli ya. Oh, deh. আপনারা আপনাকে আমার কার্যসূচি সবই আছে Ada. Bisa enggak, Kak? Tapos na. Tapos siya. Loh. Mana saudara nasi, kawan coba. Mushroom.
मामाय दा बे गोसोम आलु थाबाय दा बेखौहाय थाव बेनिफ्राय थाव दिहुनला दा बेखौहाय जेरखम मिडिल कान्ट्रि आराब कान्ट्रिफोराव बेफोरावहाय बेखौ धुपखाथि बायदि सावो बेखौ मोदोमगोन नामा एसे मोदोमनाय खिन्थु बेखौ बेनिफ्राय थाव रिलिज जाला थाव दिहुनला बेखौ सावबानो माने मोदोमखाबाय सावनाय जाबाय jangan mesti nama siapa kau jalan berapa? Ini kalau siapa ini ini mana ini sana? Ini dalek dulu ini. Ini barang dulu ini berapa? Bos sana bikin apa namanya? Mana ini dia mana? Ini dalek dulu ini dia. Ini jadi kita mana? Ini mesti orang yang bikin apa namanya? Saya apa mana? बै मिसिनखौ फानो नामा इब्रा बै माबा बै मिसिनखौ बै सिरि साराव एक्जिबिशन सिस्टेमसो सिरि साराव दाख्लै साइटआवनो लांदों माथो जोबो लागासिनो बै जोंनि साराव बे मटरा बेसेबां लागोनब्रा बे मटरखौ होनदां दै बोग्रा मटरखौ होनदां Hap, ganda dong, ganda. मैदेराव हरासै फानि बानायनो माने बियो ट्राकजों लाबोबाय बिसोरो फाइबार एबार बानायबा बे लामाजों बानायसिगोन लामाखौहाय भुटान लाइन होननाया बेनो ना So now we request Mr. Vikram Marjorie to please come upon and read to us the declaration.
I, Sri Victor Nazari, gladly to read the Bodoland Knowledge Declaration 2023, adopted at the valedictory session of the first Bodoland International Knowledge Festival, 2nd of March 2023, Bodoland University, Kokargar, the city of peace. Whereas the pursuit of knowledge has for millennia guided the march of human civilization, the third day of the 21st century, it is imperative that knowledge society is the primary means to address the manifold challenges that confront the world and its people. Whereas the values of modern society are enshrined in the ideas that have considered many times of human happiness, while many Richard. Good job. Maनिफ्राय नोंसोरो? औ बड'लेण्ड इउनिभारसिटि एसामिस डिपार्टमेन्ट। Hat skuti. Ramani. Betul ini. Baik ni bah. Berbeda. Syukur ya.
Sini sini. Nah, mana? थांनाय फैनाय ट्रेन्सपर्टेसन कस्ट बहुत जायो Apa nang ni? Dari mana sih kamu? Wah ni, nak dongkong ni. बेसे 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 हा फाना एक्सपिरियेन्सआ बुरजा बानायबा फाना हमनो आरोना फानखाया जोङो बिबार बानाय ट्रेनिंसो होयो Wah. फोरोङोसो Oh. बोरै बानायो Mama. Ube mama bantri फोरोङो इखौ मा इनस्टिटिउसन मामोनथाय फोरोङो गुवाहाटिना जनार मिनिस्ट्रिनि आन्दाराव सोरबा ट्रेनिं लानो गोसोबा लानो हायो माबोरै लानो हायो बेखौ कन्टेक्ट खालामनानै थांनो हागोन ओमफ्राय माबायदि kisah mawi di Prayo. Video course na? Ikut lawan apa pun tak ada. Card pun mungkin apa?